ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 15-6 न तद्भासयते सूर्यो न तद्भासयते सूर्यो न शशांको न पावकः। पदच्छेदे न तद्भासयते सूर्यः न शशांकः न पावकः यद्गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। पदच्छेदे यत् गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। वाक्यांशः विश्लेषण। I have the columns here. अनुक्रमांकः, कर्तृपदीयाः, कर्मपदीयाः, अन्ये सुबन्ताः, विधेयाः, अव्ययानि, कृदन्ताः, तिङन्ताः। सूर्यः तत् न भासयते, शशाङ्कः तत् न भासयते, पावकः तत् न भासयते। योगिनः यद्गत्वा न निवर्तन्ते तत् मम परमं धाम वर्तते। Clauses 4a and 4b are saman kartruka because of the kvantum gatva. Clauses 4a and 4b, yoginaha yad gatva nanivartante, are together the subclause of 4c by the conjunctive pair yat in 4a, tat in 4c. अन्वयशः शब्दाभ्यासः। न सूर्यः तद्भासयते न शशांकः न पावकः। न अव्ययम, नो नॉट। सूर्यः सूर्य सन पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम। तत् सर्वनाम अत्र नपुंसकलिंगम द्वितीया एकवचनम। भासयते भास धातोः निचि आत्मने लटि प्रथमपुरुषः एकवचनम। भास भासृं दीप्तौ to shine, to appear, to become evident, to glow. भ्वादि प्रथमगणीयः आत्मनेपदी। अकर्मकः सेट। भास 1a भासते भासित, to shine, glitter, be bright. Here it is causative. Causative. Bhasayati bhasayate. In causative it is ubhayapadi. So out of the ubhayapadi, the form used here is atmane, to brighten, irradiate, illuminate. Asivasant, adhivasant tanumadhvaradikshita tam asamabhasam abhasayat abhasayat ishvaraha. Same shloka has been quoted. Natad bhasayate suryo. To show, make clear or evident, manifest. Avabhasan, swakash shakti. शशांकः शशांक विशेषणम्। अत्र पुल्लिंगं प्रथमा एकवचनं। शशः इव अंकः यस्य सः शशांकः बहुव्रीहि। शशः a hare, rabbit. The spots on the moon which are popularly considered to resemble the form of a hare. Interestingly, shashah, one of the 4 classes into which men are divided by erotic writers, thus defined: मृदुवचन सुशील कोमलांग सुकेशः सकलगुण निदानम सत्यवादी शशोयम. See Rati Manjari, 35 hours. The Lodhra tree, gum mir, an antelope, different. Compound, Ankaha, the moon, Ramabhidhanam Param Jakata Shashankam. This is from Pratima, a drama by, I think, Bhas. Ankaha, Anka Kartari Karane va Ach. The lap, Noitor also. Ankadi Ayavat, Ankadyavanka Mudiritashi. Mark, this is the meaning. Sign. Alaktakankam padavim tatana. Pavaka, Pavaka, Visheshanam.
अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम पावक एडजेक्टिव पू नूल प्यूरिफाइंग पंथानम पावकम हित्वा जनको मौढ़्यम आस्थिता दिस इज फ्रॉम महाभारत पावकः फायर पावकस्य महिमा स गण्यते कक्षवज्ज्वलति सागरेऽपि यः अग्नि और गॉड ऑफ फायर योगिनः यद्गत्वा न निवर्तन्ते तत्मम परमं धाम योगिनः योगिन विशेषणम् अत्र पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनम् योगिन एडजेक्टिव युज घिनुन घिनुन योग इनिवा connected or endowed with possessed of magical powers practicing yoga yogin masculine a contemplative saint, a devotee, an ascetic, Atmopamena Sarvatra Swam Pashayojuno, Sukham Vadiva Dukham Sayogi Paramo Mataha. The sixth Adhyaya interalaya, Seva Dharmaha, Paramagano Yoginam Apyagamyaha, Babhuva Yogi Kilakarta Viryaha. A follower of the yoga system of philosophy, Yogin. Yat Sarvanama. अत्र नपुंसकलिंगम द्वितीया एकवचनम गत्वा गम धातोः त्वान्तं गम गम रुंग गतौ टू गो भ्वादि प्रथमगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः अनिट् निवर्तन्ते निवृत्त धातोः लटि प्रथमपुरुषः बहुवचनम निवृत्त प्रथमगणीयः आत्मनेपदी टू कम बैक रिटर्न न च निम्नादिव सलिलं निवर्तते मे ततो हृदयम् तत् सर्वनाम अत्र नपुंसकलिंगम प्रथमा एकवचनम मम अस्मत् सर्वनाम षष्ठी एकवचनम परमम परम सुप्रीम विशेषणम अत्र नपुंसकलिंगम प्रथमा एकवचनम धाम धामन अबोर्ड नपुंसकलिंगम प्रथमा एकवचनम अन्वयार्थः ओवरऑल मीनिंग न सूर्यः तद्भासयते न शशांकः न पावकः. The sun does not illumine that, nor the moon and nor the fire. Tatmama paramam dhama yat gatva yoginaha na nivartante. That is my abode supreme, having gone to which they, the yogins, never return. Chando Visheshana. न तद्भासयते सूर्यो अक्षक्षाणि यते सु एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे न शशांको न पावकः अक्षक्षाणि न पाव एतेषां मात्राः एका द्वे एका यद् गत्वा न निवर्तन्ते अक्षक्षाणि निवर्तन्ते एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे तद्धाम परमं मम अक्षक्षाणि रमम् एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् पंचदशाध्याये षष्ठे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः स्वाध्यायः नोट्स ऑफ सेल्फ स्टडी. द पाथ तत्पदं परिमार्गितव्यम् in 15.4 and the destination तत्मम परमं धाम here in 15.6 are one and the same and are such that यस्मिन् गताः भूयः न निवर्तन्ति 15.4 and यत् गत्वा न निवर्तन्ते 15.6. So path and destination same. For the mention here, न सूर्यः तद्भासयते न शशांकः न पावकः, there is an identical quote. न तत्र सूर्यो भाति न चन्द्रतारकं नेमा विद्युतो भान्ति कुतो यमग्निः तमेव भान्तम् अनुभाति सर्वं तस्य भासा सर्वमिदं विभाति. This is both in मुण्डकोपनिषद द्वितीय मुण्डके द्वितीय खंडे दशमः श्लोकः तथा कठोपनिषद द्वितीय अध्याये द्वितीयायां वल्यां पंचदशः श्लोकः 2-15. So the same concept has been endorsed at 3 places: Mundakopanishad 2-10, Kathopanishad 2-15, and here Gita 15-6. The sun shines not there, nor the moon and the stars, nor do these things lightning shine. These lightnings shine.
How could this fire? All shine after him who shines. All this is illumined by his radiance. Tasya bhasa sarvavidam vibhati. It comes to mind that the radiance at Tat Padam 15-4, at Tat Mama Paramam Dhama 15-6 is so brilliant that whatever reaches there merges in that radiance. Marathi poet Gadi Madurkar penned an inspired song about Sant Jnaneshwar, saying, Ujedi rahile, ujeda houn. The sacred soul became radiance and stayed in that radiance. Shubhamastu. This study is complete with Padachhedaha, Vakyamshya Visheshan, Shabdabhyasaha, Chando Visheshan, Anvayarthaha, and notes of self-study. The test can be read and downloaded from my blog post, to which links are given in the description box. Shubhamastu.